nos arrancamos con noticias bien, bien tristes porque ayer por la tarde en la colonia Narvarte, aquí en la Ciudad de México, lamentablemente fue asesinado a sangre fría el exintegrante de UF, Fabio Melanito. Y hoy vamos a recordar su vida y obra de primera mano. Fabio Melanito Aterrato nació el 3 de febrero de 1985 en Italia. Desde muy pequeño llegó a vivir a Venezuela, en donde de inmediato llamó la atención de agencias de modelos. Por ello formó parte de las pasarelas y catálogos de ropa infantil en aquel país. Esto antes de debutar en la televisión en una serie juvenil llamada Así es la vida. Para el año de 1997, Fabio asistió a un casting para elegir a los integrantes de una nueva boy band, en donde fue seleccionado junto a Rawi, Jan, José Luis y Marcos para conformar la agrupación UF, que de inmediato tomó popularidad. Fabio Melanito y sus compañeros de UF llegaron a México en el año 2000 para rápidamente convertirse en un fenómeno musical, alcanzando los primeros lugares en la radio mexicana y récords de ventas en discos. Tan solo 3 años después, la banda se desintegró y Fabio decidió buscar oportunidades en la actuación y en la conducción. En el año 2010, con tan solo 27 años, conoció a la actriz Ivonne Montero, con la que sostuvo un romance y con la que se casó en 2011. Producto de esta relación, procrearon a Antonella, hija de la cual se alejó desde temprana edad, como así nos los compartía Ivonne Montero en mayo pasado. Y fue cuando le pedí a él que se acercara a ver a su hija. Le dije, la nena está creciendo, tiene ya 6 mesecitos, está empezando a conocer a la gente. Le dije, acércate para que la conozcas. La rechazó 3 veces, así, en distintas ocasiones. No tengo tiempo, la niña está muy chica, no puedo. Finalmente, esto provocó la separación definitiva de la pareja en 2012. Actualmente, Fabio Melanito había estado buscando oportunidades laborales en televisión y entre sus planes a futuro se encontraba el próximo reencuentro de UF. Al parecer, se sabe, sostenía una nueva relación amorosa desde hace 2 semanas a la fecha. Descanse en paz, Fabio Melanito.